Paman. Bâdâ napa, Jhung? Berrâ' cora'na sèngko' ngangka' sokona sèngko', Paman. Lantaran raddhinna rèya satèya ma' ta' enga' ra ka sèngko' ongghuna, Paman. Èstona, Jhung, bânnè ta' èmot. Ka'dhissa' nyarè kasap. Artèèpon, Jhung, nyarè nafkana panjhennengngan, Jhung. Nyarè nafkah bâdâ kennengnganna, Paman. 7 bulân sèngko' ta' èmolè'è bân raddhinna, Paman. Marè'èpon kadhi ponapa? Sènga' abinè polè raddhinna, yâ, Paman. Bhunten, ajhânjhi SMS dâ' bân kaulâ, Jhung. Iyâ, ka bâ'na SMS ka engko' adâ' WA sakalè raddhinna, Paman. Yâ, dâ' emma raddhin, yâ. Mara bâlâ sèngko' kerrong, Paman. Ètelpon mon kaulâ pon lastarè ta' èangka', Jhung. Ta' èangka', Paman. Ta' èangka', èmo' ka'dhissa', Jhung. Alako apa ongghuna raddhinna, yâ, Paman? Èngghi ka'dhissa' nyarè kasap, Jhung. Ngèrèng. Bârâmma, Paman? Mayu engko' aterraghi ka kamar bi' ghâllu, Paman. Engko' terro tèdungnga, berrâ' sokona sèngko' rèya, Paman. Enjâ' engko' katempowan dâ' emma raddhin, yâ. Ngèrèng palèman, Din. La malarat ongghu raddhinna bâ'na rowa, Paman. Ètelpon. Mara engko' sawangen rèya kosè, Paman. Èsarè ka bârâ' ka tèmor pon ta' bisa ta' èpangghi, Jhung. Ta' èpangghi, ngèrèng yâ, Paman. Istirahat bhâi, Jhung. Engko' tako' amèmpè dhâggi', Paman. Marè'èpon. La jârèya, Paman. Raddhinna jârèya pamaso' jârèya, Paman. È labâng, Paman. Dhu, Kang Mas. Ngèrèng mona sayang, torodi dân kaulâ, Kang Mas. Aku telan bhâdhân kaulâ, Kang Mas. Sobung bela ka'dhissa', Jhung. Ghântengnga panjhennengngan, Kang Mas. Apa? Belar ko. Èkakaro acidul kani. Ta' mangka orèng kerrong èdina'aghi abit. Salèrana lako ngalèmbâ' rèng patot. Ngèrèng ponapa, Mas? Aku telan bhâdhân kaulâ, sayang. Èkaposang lantaran enga' Kang Mas Jumatin. Pak Aji Madi bâdâ, Jhung. Aji Madi èkaposang rèng ghântheng. Ngèrèng mona Kang Mas, torodi dân kaulâ, sayang. Ngèrèng palèman, Raddhin. Lako peddhâng salèrana Kang Mas, lako ngalèmbâ' mon robâna Kang Mas. Ta' kowat rassana atè sayang, mon ta' tekka sareng panjhennengngan Kang Mas. Jhâ' apèsa mon pajhât èman, salèrana sè lako peddhâng, salèrana lako peddhâng. Pak Haji Madi juga. Torodi dân kaulâ, sayang. Terro Haji Madi. Mon iyâ bâs jhâ' lako mèsem, bilâ tèdungnga tako' kapèkkèran Kang Mas. Pajellas mon pajhât senneng rèng lakè'. Pajellas mon jhât nèser èman. Kabelli bensin bi' Kang Mas. Pajellas mon jhât nèser èman, Aji Bahrosi. Kang Mas. Ngèrèng pona sayang. Torodi dhân kaulâ, Mas. Bhâdhân kaulâ, Jhâng, bânnè Raden. Ngèrèng pona, Mas. Dhân kaulâ ghâlluwaghi, sayang. Palang. Palang. Sot maro tamba ghântheng, Mas. Panjhennengngan sayang pajhât èkaposat. Èkakerrong ta' kèra endâ' busen. Apolong pon korang-korang pa' kalèbun samani. Aji Dul Gani wa' lokana atè sayang, apolong sareng panjhennengngan rèng lakè'. Palang mon bilâ èkaposang sèyang malem nèko. Mon anèka, pa' kalèbun majungan, apolong ngater ta' apèsa, Aji Dul Gani. Dâlem atè rassa pon ta' kellar, Kang Mas. Salèrana sè èkapaddhâng sayang, Aji Siran èkapaddhâng paddhâng. Ji Siran ngèrèng mon awas. Mon iyâ bâs jhâ' pèra' aghellâ' sayang. Èntarè Kang Mas mon pajhât nèser èman. Molaè lambâ' èkapaddhâng panjhennengngan sè dhâddhi pèkkèran, pèkkèran. Ramayana wa' rang-rang molè pa' kalèbun. Mon ghânèka sè dhâddhi saksèna Aji Siran. Awas. Abidhâ Kang Mas, sè ta' along-polong sayang, sareng panjhennengngan ta' along-polong, polong. Mon jhât èman, panjhennengngan mon jhât èmbâ Kang Mas. Jhâ' apèsa mon pajhât nèser èman pa' kalèbun. Jhâ' apèsa mon pajhât nèser èman, èman. Apellowan bhâdhân kaulâ, Mas. Apellowan bhâdhân kaulâ, Kang Mas. Nangalè sè bârna mèra, cora'na ta' kellar dhân kaulâ, Kang Mas. Ca'na. Lèka-lèka amonyèyan sayang. Tandhâna ma' ghâruwa ampon ngèmbhârâ, Kang Mas. Palèrèka panjhennengngan pon bânnèyan. Tandhâna ma' pon endâ'â jimadhi. Panjhennengngan sèttong èkakilâ'â, Kang Mas. Panjhennengngan sèttong kaandi'â rèng ghântheng. Rassa ta' kellar mon ta' tekka'a. Kang Mas kalèbun barorosi, Kang Mas. Apolonga sareng panjhennengngan rèng ghântheng. Nyorèng mona, Kang Mas. Apolong rassana Kang Mas. Panjhennengngan sayang pajhât èkapadhâng. Mon pajhât kerrong dhuli pasemma'. Matoro'a ka sè masola jhâ' pabusen, Pa', kalèbun nyala bulao. Kang Mas. Èkaposang panjhennengngan sèttong, Kang Mas. Kacca' laghi' pon apèsa'a, bu kalèbun ajhâk kalima. Dâlem atè sayang, cora'na berrâ', Pa', kalèbun. Ngastètè mon palèmana, apa jidul gani aji sira. Ngatorè selamat jalan. Èkaberrâ' pajhât èkarèkon, Kang Mas. Ngatorè selamat sampai tujuan. Ka panjhennengngan tako' ta' tekka sayang. Tako' ta' tekka. Sayang seribu sayang. Bâkto ampon dâpa' dâ' bâkto istirahat. Bâkto ampon cokop malem. È bâkto sasamangkèn bhâdhân kaulâ Putri Ayu sasarengngan anyo'ona èdhi dâ' Bapa' kalèbun majengan jhughân sè ampon palèman. Kong-langkong dâ' Bapa' kalèbun Haji Fahrur Rosi mènangka Bapa' tuan rumah anyo'ona èdhi jhughân kaangghuy istirahat. Kèrana bhâdhân kaulâ dâri sakanca Putri Ayu ta' lanjhâng lèbâr ator, tor-ator cokop ghân ka'dinto saos. Marghâ arè lagghu' salaghi' abâli polè. Malar moghâ tor malar mandhâr ta' mangghiyâ rintangan pan-ponapan. Amin, Allahumma amin. Tor-ator èakhiri kalabân salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali. Syu, syu, syu. Syu, syu. Paman.